Chief Olododo dey. Óyá ilẹ̀, ilẹ̀, ń gbọ́ ọ̀rọ̀ Olúwa, ilẹ̀, ilẹ̀, ń gbọ́ ọ̀rọ̀ Olúwa, látòní lọ o, máa gbórí rẹ̀ máa ṣohun rere, ilẹ̀, gbọ́ ọ̀rọ̀ Olúwa, ilẹ̀, gbọ́ ọ̀rọ̀ Olúwa o, látòní lọ o, àwa gbórí rẹ̀ á ṣohun rere. Anybody wey dey watch me, inside this planet Earth wey we dey, wo, on top of this ground wey we dey stand, my brother, my sister, if you are not too busy to say amen o, you go do better thing before you go. You go do marvelous things wey be say your children and your grandchildren dem no go forget your name for good. So shall e be as, oya, if dem born you January, February, March, enter April, oga, your style show me say you desire six pack. Bẹ́ẹ̀ni, you wan get six pack, sotey you dey do press up, you dey do press up pass that of agama agama lizard. Àmọ́ six pack wey you dey see so, no be by press up, no be by going to gym. Àṣírí six pack. Your style say make I give you àṣírí six pack. Wetin I call am? Secret of six pack. Wo, six pack e dey very easy. For instance, if you wan chop, according to your style, you say if you wan chop, like say person wan chop fufu, make sure say na six wraps of fufu you chop. You wan drink beer, make sure say na six bottles of beer you drink. Oga, you wan sleep, sleep 6 p.m. You wan wake up, set your alarm to 6 a.m. Everything wey you dey do, make sure say na six. You wan even befriend girls, make sure say na six ladies you befriend. Say person wan come do bedroom taekwondo, make sure say the thing enter around six o. If you dey do things in six ways, six pack e go come out. We, you sef you go see am. Wah! Say, is this me? Àṣírí six pack ni I dazzle you. Woman wey dem born from the month of January, February, March, enter April. Until you get belle and you dey pray say make your pikin come out yellow. No ask me how I know, na your star na him tell me. Your star show me say you get belle and you dey always like yellow pikin. You desire a yellow baby simply because when people see yellow pikin, say, "Ah, na pikin fine like this, ọmọ ló fine báyìí." Wo, until you go get yellow pikin. Secret of making woman born yellow baby, aunty, dey chop pawpaw from time to time before you born. Bẹ́ẹ̀ni, have you ever seen pawpaw wey be say when they peel am, the inside e come black? Lie lie, pawpaw e no dey black. You don see pawpaw wey e grey? Lie lie, yellow ni. Na yellow na im pawpaw e dey carry come out. Wo, when you born like this, your pikin go yellow pass that of oyinbo ni. If you see your pikin like this, if you hear yellow, na your pikin. Yellow, na your pikin. Your style dazzle you that one. Kí lẹ rí? Make dem wait, make dem wait, ojere, make dem wait. Say if oyinbo e come, I go, because say oyinbo e wan see me now. Make I no attend to my own people wey dey follow me every day, wey believe in me. Make oyinbo e wait, I am coming, ojere. Wo skip ojere. If dem born you May, June, July, enter August, Venus, Venus na im we dey call una. Wo, the planet na Venus, àmọ́ your ruling star na Virgo. Oga, April 19 next month, April 19 next month, circle that date. One fight e go happen between you and somebody wey dey always do gra gra. Bẹ́ẹ̀ni, your style show me say the man dey always make gra gra. Na so e go dey look you like this, say, ah, say you pass like this, you wey look gear, you wey look jabele. Na so e go dey brag, na so e go dey woof and poof. April 19 next month, something go happen between you and somebody wey go believe say if e catch you, e fit break you. Àmọ́ your style say make I give you the secret wey go take knock am out. One blow seven die. Wey be say, ah, omo, e knock out na e go be. your style say just make sure say you get one packet of knockout for your pocket before you comot that day. That knockout wey people dey blow like this, help me just buy one packet of knockout, make e dey inside your pocket. Yee gbele o, the spirit of knockout wey e dey inside your pocket with the pulse wey you give am one like this, one blow seven die ni. Ah, April 19 next month, the secret wey be say even na me Zibo Olododo, na me give saka for that my film wey dem go do next month, knockout. People go think say na by Gentle Jack. He say Gentle Jack e huge. Who huge e help? I no wan talk the whole story. See you at the cinema. Àmọ́ April 19 next month, one person go do gra gra for you. Oga, help me buy one packet of knockout, make e dey your pocket before you comot. Wo, one blow seven die ni, odija wandonu, you go knock him out. Gbola. Wo woman wey dem born from the month of May, June, July, enter August. Ah! Aunty, whoever e talk say you no go rise, na him no go rise. Aunty, your star say make I tell you say you go rise. Bẹ́ẹ̀ni, things e go good for you. Aunty, between now and the next 21 days, eh, mark am say Olododo e give you according to your star. Your star no fit lie. You go rise, you go do good things. Ó gbèrí sókè. Wo, your head e go rise above the powers of enemy. Good good thing go trace you. Àmọ́ aunty, from now go reach the next 21 days for you to rise into your glory. Aunty, no chop any other thing except rice o. No use your mouth chop any other food except rice o. Rice in the morning, rice in the afternoon, rice in the evening. Wo, as you dey chop white rice, dey chop jollof rice, dey chop fried rice, dey chop ofada rice, any kind rice wey you see, make you dey chop am. No chop any other food o. From now go reach the next 21 days. Say you no go rise, too dànù. Me Zibo Olododo, I give you that good news. Ó ga, ó yọjú ọ̀tá lọ, so says your star. Skibo! Wo, if they born you September, October, November, enter December. My brother, why you never pass where you dey according to Lapiaye with wetin e show me? Why you never pass where you dey? Na because your intention to people e no pure. Àníyàn rẹ ò dáa. Your star show me say your oga sef wey you dey work for, wey dey pay you salary, na so you go dey think say, if the company fit scatter, make e scatter. Wetin concern me? If bush scatter, bird e go fly. Na your motto be that. You dey always talk am, whenever bush scatter, bird e go fly. Igi dá, ẹyẹ fò. Purify your intention for you to move forward. Your star say that place wey you dey chop, wey you dey work, begin to pray for your oga, begin to have good intention for your company. You wait and see if your life e no go move forward. Wo, with wetin I see for your front, oga, even make dem increase your salary to 1 million naira, person wey dey receive 50,000, e go dey fine, e go dey fresh pass you ni. Kò ká báyìí, kò lá ni, simply because your intention e no good ni. Purify your intention. You see wetin God e go do for you. Woman wey dem born from the month of September, October, November, enter December. Ah, aunty, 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 kí ló dé? When last you flush your system? When last you even clean your body? Abi you no know say our body like this wey you dey look so, na machine too? The way wey person dey do servicing for motor, when last you service your body? And you know say woman body even dey more sensitive than that of man own. Aunty, your star say make I beg you, please try and detoxify. Your star say make you try and detoxify. How you go fit detoxify in African way? Very simple. Any woman wey dey watch me, no dey use efinrin play. Efinrin na scent leaf. Just put efinrin inside bowl, use water like this, wash am. Ló bá tán, na the water you go drink. Ekpele o, your body go pure, e go fine, e go fresh like cloth wey dey just bring from dry cleaner shop ni. Tàbí if you fit help me see ewúro, ewúro na bitter leaf, wash am like that, drink am again. Detoxification ayé tó tó ò sí. And from time to time, try make you dey slice lemon inside water, make you dey drink am. Your body go dey fresh ni. All this kind thing na im person, woman go dey 60, she go still dey bounce like 16. Some women go dey 70 years, e go still dey bounce like 17. Na im dem go dey call ọmọ na bouncing. You go be mama na bouncing. Dey detoxify your system from time to time. Oya, people dey write me all over the world because dem dey gbadun my soul. Bẹ́ẹ̀ ni ẹyẹ tó ṣe bí lẹ́bẹ̀ẹ́ òsì ń gbó. This one say, Chief Olododo, my name na Ndubusi from Abia State. Hey, Ndubusi, keki ije, keki ime, udo dey. How e dey? Ndubusi says, I'm writing you from Abia State. I don't miss your show every day before going to office. Hey, yeah, thank you. Ndubusi says, Chief Olododo, please, I normally dream that I am playing football, even though I know I am above football age. But please, what does this dream means? Ndubusi, you dey see yourself say you dey wear boot, you dey kit up, you dey wear jersey, you dey wear jersey, you dey go play football. Ah! And you are above football age. Hey! Ọ̀rọ̀ mọ̀dìmọ̀dì mọ̀ rí yín bá. Hey, elder no go finish on top head. Hey, wo Ndubusi o, your baba wey dey here, your baba ọ̀rọ̀ mọ̀dìmọ̀dì say make I tell you say make person see say e dey play ball for dream. Wetin dey cause am? Na your passion wey you get for football for real life, na im dey make you dream that kind dream. Àmọ́ o, baba, e say make I tell you say additionally, you suppose to dey make money from football. Your baba e say your interest wey you get for football, make e no for waste. E say make I give you this game, make you play am, find better money, make you put am. Your star in collaboration with Oromodimodi say make you go help me play this game, make you play Barca beat Barcelona. Barca beat Barcelona 1. Try make you play Real Madrid beat Madrid. Real Madrid, in fact, carry that one over 2.5. Real Madrid beat Madrid. Then carry Chelsea beat Blues. Yes, Chelsea go beat Blues, according to wetin Baba dey tell me. Carry Chelsea beat Blues. Then make e help me carry Gunners and Arsenal. Do that one go go. Then go go, na im make you play for that one. Gunners, Arsenal, go go, na im make that one be. Then the last but not the least, make e help me do Man U beat Red Devil. Man U beat Red Devil. Na so you go take play the five games, put better money, kasa. Turn your passion into money. Nínú èpè, nínú àdúrà, ó fi kan ránṣẹ́ sí mi, Ndubusi, between calls of prayer, you will send me one. Gunners beat Arsenal. Chelsea beat Blues. Barca beat Barcelona. Real Madrid beat Madrid. Man U Red Devil go go. Carry that one go go. Congratulations to you, jere. Skimo, Ose, Bade.